Nehemia bung 4. Nehemia in a nasep a dodalnate a zou. Himahleh hichi ahong hi a, kulhbang i lam uh chih Sanballat in a zakin a heh ta a, nakpi takin a thangpai a, Judate a kou ta hi. Huchiin a unaute leh Samari sepaih pawl ma ah a thu a gen a, Hiai Juda zawngkhalten bang ahia a hih uh, kihihhat ding uhia, kithoih ding uhia, ni khat a zoh sawm uhia, a kangsa ahi chih mu napiin, ninneng sunvum akipan a suangte bawl thak ding uhia, a chi hi. Huailaiin Ammon mi Tobia a kiangah a om a, aman a inn lam uh sihal nangawn va kal tou leh a suangbang uh a laichim ding, a chi hi. Zain aw Pathian, simmoh inla ka om ngal ua, a hon kouna uh amau lutungah kiksak inla, saltanna gamah loh dingin amau piin, a ginatlouhna uh khuh kenla, na ma akipan a khelhna uh nulmangin omsak ken. Inn lamte ma ah nang hon hehsak ta uhi. Huchiin bang ka bawl ua, bang tengteng a sandan kikim chiangin a kizom ta hi. Miten lah na sem dingin lungsim a nei ngal ua. Himahleh hichi ahong hi a, Sanballat, Tobia, Arab mite, Ammon mite leh Asdod miten Jerusalem kulhbangte bawlphatna in ma a sawn tou zel a, a kichipsiatna a kibawlpha a chih ziak un a thangpai mahmah uhi. Huchiin a vek ua hong kuan a, Jerusalem dou ding leh huaia buaina omsak dingin a kikumkhawm ta uhi. Himahleh i Pathian kiangah i thum ua, amau ziakin sun leh zanin amaute vil ding i koih uhi. Juda in puakgik puate hatna a bah ta a, ninneng tampi a om, huchiin kulhbang bawl theilou i hi uh, a chi hi. I melma un i lak uah i hong tun ua, amaute i thah ua, nasep i khawlsak matan a thei kei ding ua, muh leng a mu kei ding uh, a chi uhi. Huan hichi ahong hi a, amau kianga teng Judate a hong pai lai un, sawmvei i kiang uah mun tengteng akipan a hong dou ding uh ahi, a hon chi uhi. Huaiziakin kulhbang nunglam mun a mun niam penpen mun a ong thawlte ah ka koih a, mite a inkuankuan uh dungzuiin a namsaute uh toh, a teipite uh toh, a thalpeute uh toh ka koih hi. Huchiin ka en a, ka thou a, miliante leh vaihawmte leh mipi dangte kiangah, Amau lau kei un, Toupa thupi leh lauhuai thei gige unla, a u na unaute uh, na tapate uh leh na tanute uh dingin galdou un, na zite uh leh na inte uh adingin, ka chi hi. Huan hichi ahong hi a, i melmate thil sawm in a thei ta ua, Pathian in a thu sawm uh bangmah lou a suaksak a, kulhbang bawl dingin i vek un michih a nasep mun ah i kileh nawn ta uh chih a za lai uhi. Huchiin hichi ahong hi a, huai hun akipanin ka sikhate laka kimkhat nasepna ah a pang ua, a lak ua kimkhat in lum teipi leh thalpeu leh sik puanakte a len ua, vaihawmte, Juda inkuante tungah a om vek uhi. Kulhbang bawlte leh vangik puaten a puak lai un michihin a khutte uh khat nasepna a nasemin, khut khat lama galvan tawiin, inn lam miten michihin amau namsau a pang ah khaisa a neiin, huchiin a lamtou zel uhi. Pengkul mutpa ka kiangah a om hi. Huchiin miliante kiang leh vaihawmte kiang leh mite laka a dangte kiangah nasep a thupiin a tama, kulhbang tungah a kikhen zak ua, kigamlat takin koilai mun peuh ah pengkul ging na zakna uah i kiang uah hiai lam ah a kuan un, i Pathian uh gal hon dousak ding ahi, ka chi hi. Na i sep ua, a lak ua a kimkhat in a zingsang kipat a sikhate a hong kilat matan teipi a tawi uhi. Huchi mah bangin huailaiin mite kiangah, michih a sikha toh Jerusalem sungah Giak hen, zan chianga eite adia galvil ahi a, sun chianga na a sep theihna ding un ka chi hi. Huchiin kei hiam, ka unaute hiam, ka sikhate hiam, kei hong zui galvil mite i lak uah kuamah i puante uh a sawp ding nasan in i suah man kei uhi.